Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aziya añára Japanor maijjé 24 baror BRIG r miting óiye dé, híyanor maijjé añí aziya Arkan Time ottóre Mistar Zomintu, Mistar Abdul Gofur, ítarattú kettú kissú hotá kiyólla goijjé, ibá keén óiye dé, te koumolla ki faida óibo dé. Aijja 24 bosór mula uggúa Japanor maijjé zennó BRIG buli hoiyar, ibá aijja 24 bosór foijjonto óiye dé, íbar babote kissú Mistar Zomintur cúrur maijjé añí ekkána gorí, yián ki babote keén torki óiye, hoddúr no, yián ekkána gorí zanibolla sair. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añára aziya Japanor maze ziba Burmese Rohingya Association in Japan hoiyóre asé, BRIG. Iba aziya e bosór Augustot aile añára 25 bosór fura zaiyum biya. Tóile alhamdulillah, fura duniyar maze zodi tuñí lela gorí saile, aijja 20-25 bosór fán uggúa tonzim, mani mozbutor sáte kaim táki faron hote añárálla bout muckil asé. Alhamdulillah, añára Japanor maze zedún añárar senior, añárar junior, añárar boicca manúic zedún asé, alhamdulillah, añára bekkúnor mehénnote aijja añára aijja foijjonto cíci añára kaim gorí rakí dé ki sirif fura koumor hédmot goríbolla buli hoi. Te hédmot iyanor maze kisimor kisimor hédmot asé. Añárar foila cúru, first priority dé ki añárar decor maze asé dé maincóre añára hoinna gorí ore modot sodot gorí fariyum, refugee gorí tarar babote añára ki gorí fariyum. Ar Japanor maze añára zedún refugee ókkol, añára bekkún refugee. Ere asé dé tarar babote añára ki gorí fariyum. Ar Japanor maze ói zai edde fuain ókkol, aijja 20-25 bosór ói giyói, fuain ókkol uçí aiyér, añára to alhamdulillah añárar gura gura fuain ókkol. Tarare añára ki hédmot gorí fariyum, koumore keéngorí tarare sinno gorí di fariyum, añára hontú aiccí dé cíci keéngorí tarare zani fariyum, añárar ki mosola de duniyar maze, fura Rohingyar ki mosola soler de cíci, tara bekkúnore añára zanaiyóre, tara ore sohóz añára mani mumkin zaibolla incállah kucíc gorir. Toi kucíc gorir de yiánor ore aziya añárar 24 bosóror miting soille, miting goríyore, mitingor maze añára aijja uggúa executive committee hoiyóre uggúa committee banai giyé, yían maze añár bái Abdul Gofur bái, ibá añár báiyo, toi añár murubbi, añár boc yó dhoóñr, toi ibáre añára bekkúne aijja uggúa banaiyí, toi ibár matátor maze incállah añára bekkúne kucíc goríyore, zettáran fari ettáran jane dile, mani ki hoó de, jan mal kurbani gorí koumolla añára keéngorí hédmot gorí fari, modde hotá yiánottún, aziya añára Japanor maze asé de maincé honikka hono kisimor faida uthaibolla, yar age yó no accíl, alhamdulillah, sán mottó no táki buli añí beci acá gorí. Añárar moksod sirif ekkán de ki, añára fura koumor keéngorí hédmot gorí, modde hotá yiánor uore añára base goríyore, e cízan gorá zadde. Ji, ji, cúkuriya, beci cúkuriya. Te añárar noya aziya boinné de Mistar Abdul Gofur bái, one koumore duniyar zedún 40 lak Rohingya asé, tarare ki message san dibolla sór añí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam Abdul Gofur. Añára aziya itara 2019 olla buli dase ukkata itara giya goijje, select goijje. Yiánor maze añí itarar beci cúkuriya gorí. Toi añára aziya ziín niki aijja 24 bosór lóti añára gorí aiyír, zendilla niki fottí bosór bosór uggúa mani dase election gorí, electionor maze fottí bosór zendilla gorí aiyí, e bosór endilla gorí aiccí. Toi añára uggúa executive committee banaiyí. Toi añára executive committee bananor mani ki buli hoilé, zen niki añár bái Zomintu ehón hoói, mani añárar honó moksod nái, cúde añárar koume keéngorí cánti faibo, cúde keéngorí añárar koumore cánti di faijjum. Ar ziín niki manúic eçé visa sára asé, tarare keéngorí visa loi dibar kucíc goijjum. Ar ziín niki refugee camp ot manúic ókkol asé, tarare keéngorí faida foóñsai, tarare keéngorí protect goijjum, tarare ze honó befare, foicá di fari, ikká di fari, ikká di fari, keéngorí modot gorí faijjum. Cúde e moksod tánolla añára committee ba salai di. Toi decór halot dase beggúne hoibar ehón beci halot hóraf ói giyé, halot hóraf ói giyé de ki mani hoibar honó rasta nái. Toi añára ekkán fura duniyar zedún manúic añárar video saibo, tarare ekkán request gorí de ki buli hoilé, refugee camp ot zare Allah ye toufik ókkol diye, tara meherbani gorí zaiyére refugee camp or visit goríbolla, fuain saindor halot ókkol saibolla, egana gucír halot ókkol saibolla, mozlum ókkolor halot ókkol saibolla. Añár main request óilde fura duniyar maze message óilde yián, meherbani gorí zare Allah ye toufik diye, te meherbani gorí zaiyére ki fucé faro, holome faro, modot faro, hotá faro, te modot goríba buli kucíc gorí, visit goríbar kucíc gorí, incállah. Añár hotá óilde, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tuáñra mani Hafez Ahmod, Arkan Time ottu aijja tuáñra kimoti time ore añárar Arakan Time-ot tuáñra interview diyó de yíanolla buli añárar Arakan Time-or fura team-ottú tuáñrare cúkuriya gorír. Assalamu alaikum.